ulemu wanu ino AMEC chairperson, ulemu wanu commissioners onse AMEC, ulemu wanu CEO AMEC, the management yonse ya AMEC, a deputy president, a patron, Ndejibani Jonse, the mighty UTM. Monga candidate wanu ndasankha modzi wa ife, a true son of this motherland, a patriot, Dr. Matthews candidate the running mate the secretary general kuti akakhale pa mipandoyo kuti asayinire code of conduct.
Zikomo kwambiri pano akandidate abwera pasogolo kuzapereka choyamba code of conduct choyamba code of conduct chachiwiri ma nomination papers awo. Tipemphe akandidate kuti mukakhale pampando pomwe paja masayinira paja. Zikomo kwambiri.